Кэбээйи улууһугар Кэскил потребобщество 9 нэһилиэги бородууктанан табаарынан хааччыйар. Тэрилтэ суол сабыллар диэри, аны кыһыҥҥыга диэри тиийиэхтээх ас-үөл табаар саппааһын аҕалтарарга үлэлэһэр. Сиһилии кэлэ сюжеты көрүн. Кэскил Кэбээйитээҕи потребобщество улууска 14 маҕаһыыны, 4 бэкээринэни, биир аптеканы, үүт астыыр уонна кондитерскай сыахтары үлэлэтэр. Барыта сүүстэн тахса үлэһиттээх. Ааспыт 2014 сылга тэрилтэ 60 миллион суумаҕа эргинэн Холбос иһинэн иккис миэстэҕэ таҕыста. Итин тэҥэ аан бастаан Бүтүн Россиятааҕы бизнес-рейтинг түмүгүнэн атыыга-эргиэҥҥэ нолуок төлөөһүнүгэр лидер отрасли диэн наҕараадаҕа тигистэ. Арҕаа дойдулар санкцияларынан табаарга уматыкка сыана үрдээбитэ эргиэн тэрилтэлэригэр биллэрдик оҕуста. Төһө да ыарахан балаһыанньа үөскээбитин үрдүнэн тэрилтэ нэһилиэнньэни социальнай суолталаах табаардарынан хааччыйыыга государствоттан өйөбүл баар буолуо диэн эрэл санаатын ыһыктыбат. Ыйтан ордук Россельхозбааны кытта үлэлэһэммит, быйыл оттон эмиэ туохпутун 10 мөлүйүөҥҥэ вынужденно киирдибит кредикка. Ити примерно сүүрбэ округулуонна 28 бырыһан годовых диэҥҥэ киирдибит. Тэрилтэ быйылгы кыстыкка балтараа тыһыынча тонна таһаҕаһы аҕалтарыахтаах. Онуоха мантан 605 тонната сүрүн социальнай суолталаах ас-үөл буолуохтаах. Билигин тэрилтэ ыскылааттарыгар таһаҕас тиэллэн кэлэн, утары тыа нэһилиэктэригэр тиэрдиллэн иһэр. Бурдукпутугар отучча тоннаны өссө дополнительно аҕалыахтаахпыт. Ол кэнниттэн бурдук боппуруоса буллар. Дальше буоллаҕына саахар кэлиэхтээх примерно сүүрбэччэ игин тонна курдук. Урукку өттүгэр Кэскил потребобщество Москва поставщиктарын кытта быһа үлэлиир этэ. Итиччэ ыраахтан таһаҕас кэлиитэ ыараан, ааспыт сылтан ыла тэрилтэ республикаҕа биллэр дилер компаниялары кытта табыгастаах условия үлэлиир сөптөөх суолу тобулла. Онон тэрилтэ аһы-үөлү Москва сыанатынан Дьокуускай куораттан атыылаһар, онтон миэбэли, бытовой техниканы Новосибирскайтан аҕалтарар. Саҥа кэлбит табаар биллэн турар сыаната сөбүнэн көрөн үрдүөхтээх. Олунньу ыйтан Кэскил потребобщество килиэп сыанатын киилэтин түрдэн биэс сокуобайынан быста. Маннык дьаһаныыны нэһилиэнньэ биллэн турар өйдүүр. Туяра Кокарева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.